Baru sakarek masuak muncuang, sabateh konyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, alhamdulillah, tarimo kasih majelis taklim dan bapak-bapak yang telah menjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Lai mambaco manjawab salam sadonyo. Mudah-mudahan masuak sarugo. Amin. Yang kita hormati Bapak Wakil Bupati Kabupaten Muko-Muko, Provinsi Bengkulu, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Dan seluruh ibu-ibu yang tergabung dengan suatu organisasi pengajian namanya BKMT. Itu seragam bajunya seluruh Indonesia. Ko nan pakai baju itu, ko nan patuah-patuah sajo. Iko nan indak makai baju saragam, ko nan madanyo. Namun sadonyo ambo doakan ibu-ibu ko masuak sarugo. Bia ndak mamakai baju saragam. Ya Allah, masukkanlah pengajian ibu-ibu ini dan seluruh anggotanya ke dalam sorga Engkau, ya Allah. Amin. Kenapa? Ada yang jauh datang ke sini. Ada yang dari Muko-Muko Utara, batas Lunang Silaut, Sumatera Barat, dengan Bengkulu. Ada mungkin yang datang dari Ketahun. Itu sudah Bengkulu Utara. Dan yang paling banyak itu tentu Desa Tunggang. Alhamdulillah, Desa Tunggang ko lai indak batambah namonyo. Lai Desa Tunggang sajo. Ambo nan takuik Tunggang Langgang. Ah, itu kan. Kito doakan sajo Bapak Kepala Desa memegang amanah ini tetap berjalan di jalan yang diredai Allah. Dan warganya patuh dengan aturan. Maka suatu saat desa ini akan jadi contoh teladan bagi desa-desa yang lain. Amin. Yang saya hormati seluruh ketua BKMT yang ada di jorong-jorong dan desa-desa yang telah berkumpul siang ini di Masjid Besar Al-Ikhlas di Kecamatan Pondok Suguh. Mudah-mudahan setiap langkah ibu dan bapak ke sini diberi pahala oleh Allah setiap langkah. Amin. Jadi dengan kini zuhur ko, itu ambo mangaji lah tigo kali. Malam kapatang, untuk jamaah yang penuh sesak juga sampai keluar. Ah, subuah tadi nan agak kurang. Karano nan kini ko alun tibo. Alhamdulillah, sekarang sambung lagi. Tali kok sapilin tigo, pasti kabeknyo batambah arek, tungku kok tigo sajarangan, pasti nasinyo ka masak lamo. Mudah-mudahan kajian yang ketiga kali ini dan selanjutnya, kalau ada undangan, insya Allah, kalau saya belum meninggal, saya datang. Ba mangko maningga, Buya sabuik, Buya, ambo lah gaek. Lah 73 tahun. Tapi disuruah jo tagak dek jamaah ka basalawat tadi. Tapi ambo patuah, ambo tagak. Ternyata setelah dia bersalawat, saya sangat terkesima dengan suaranya dan seluruh jamaah mengikuti. Mudah-mudahan salawat kita tadi mendatangkan syafaat di hari kiamat untuk kita semua. Dan satu lagi, Ananda Rabi'ah yang membacakan Al-Quran. Mungkin ibu-ibu yang memperhatikan saya, saya menekur dan air mata saya meleleh. Tadi malam santiang lo mangaji Quran. Tapi nan santiang mangaji Quran ko padusi se. Laki-laki ko banyak nan nele nampaknyo mambaco Al-Quran. Ya kan? Malam tadi ibu-ibu juga. Siang ini ibu-ibu juga. Saya doakan seluruh orang Kabupaten Muko-Muko ini menjadi juara di kancah nasional. Amin. Pak, apak jan namuah kalah ndak? Ya kan? Ko nan agak mudo, eh. Pelajari. Laki-laki ko banyak nan rancak suaronyo. Baitu nyo bajakun. Jadi nyo atur ritmenyo tu di jakunnyo. Padusi ko ndak ado bajakun. Lai ado ibu bajakun? Ah, resek lah siko. Bu, baa mangko ibu ndak bajakun? Lai tahu sababnyo? Ibu kutiko digoda dek iblis, nenek ibu dulu, katonyo kalau dimakan buah iko, awak awet muda, kecek iblis. Urang padusi ko kan iyo banyak takuik gaek. Iyo kan? Ado urang di Jakarta, suaminyo banyak pitih, umuanyo lah 67, mukonyo lah co taruang bawok. Karena dia banyak uang, dibawa berobat ke Amerika. Seperti usia 30 lagi wajahnya itu. Tapi 3 bulannyo, Bu, ari ka ari rayo pambantunyo pulang. Ndak ado pambantu sorangnyo, tapaso ibu ko mambaka sarok. Nyo mandakek ka sarok babaka tu, lansuang layu muko tu baliak. Karano muko palastik, labiah buruak dari sari. Ya kan? Saya anjurkan ibu-ibu agar tetap awet dan cantik, banyak-banyaklah membaca Al-Quran, banyak-banyaklah zikir, banyak-banyak mengingat Allah. Cantiknya bukan dipoles dengan alat-alat kecantikan, tapi nur ilahi yang memancar di dalam hati itu. Saya doakan ibu-ibu rajin baca Quran. Amin. Jadi, apa kata iblis? Kalau dimakan buah ko, awak awet muda. Ya kan? Nan Siti Hawa takuik lo capek gaek, nyo makan. Tapi ndak bapikia-pikia, nyo lulua se. Sampai kini, seluruh ibu-ibu setiap bulan ada namanya haid. Atau karano buah khuldi dilulua sampai jadi darah tiok bulan. Tu mangko buliah ibu-ibu makai ameh. Ameh tu pakai molekul, masuak ka dalam darah kalau awak bapaluah. Tapi molekulnya itu akan keluar melalui darah haid. Ya kan? Awak laki-laki bangko ndak buliah makai ameh, ya kan? Karano molekul tu masuak rusak jantuang awak. Tapi kalau ado lo apak-apak haid, ah, pakailah ameh. Kan? Ha. Jadi dilarang laki-laki mamakai ameh tu ado hikmahnyo. Ya kan? Asa ado nampak dek apak kawan apak pakai ameh, lah haid ang kini nyo. Ha. Tanyoan. Ini. Bu, kutiko Siti Hawa lah manangih, badannyo lah badarah, pakaian sarugo tangga, dia meratap ketika itu suaminya datang. "Adinda, kenapa kamu menangis?" "Dadam," nyo badadam ka lakinyo ko. "Ambo lah talonsong makan buah khuldi, Dadam. Lah badarah ambo. Ambo tausia ka dunia, lai sampai ati Dadam, ndak ado ambo mandampiangi siko." tamanuang Nabi Adam ko sabanta, alah ado padusi lain kutiko tu? Alun. Dek ndak ado padusi lain ka pangganti bini, nyo makan lo dek Nabi Adam. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh konyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Ah, tu mangko apak-apak bajakun. Bu, saya sampaikan ya, suami ibu semuanya pakai jakun. Jadi ibu kalau ndak pandai membesarkan hatinya di rumah, melihat perempuan lain, turun naik jakunnya itu. Maka siap-siaplah ibu untuk dimadu. Ya kan? Jadi pandai-pandailah menenggang hati suami. Lai tadanga di kalian tu? Ha. Saudara-saudaraku, anak-anakku yang dari Pulau Jawa, yang saya baca tadi, saya terjemahkan semua. Pertama, ya kan, perempuan ini mudah tergoda. Lebih-lebih kalau awet muda dikatakan. Apa saja ramuan dia cari. Laki-laki itu, walau sangat mencintai perempuan pasangannya, tapi dia sangat beriman. Ndak jadi dimakannya buah khuldi itu. Apa? Yang pertama, ibu-ibu harus hati-hati memeliharanya. Yang keduanya, banyak laki-laki ini suaranya bagus, tapi untuk malagu. Iya kan? Baco Quran, kok kamari jo ambo bisuak, adolah andaknyo orang yang baca Quran itu yang qari. Kalau anak saya tadi tu qariah, dia perempuan. Ah, mudah-mudahan semuanya saya doakan berhasil dengan baik membaca Al-Quran. Sekarang, tadi sudah dimulai oleh Bapak Wakil Bupati, Isra Mi'raj adalah peristiwa yang fenomenal dan peristiwa yang kontroversial. Apa itu fenomenal? Peristiwa yang belum pernah terjadi sebelumnya, bakal tidak akan terjadi lagi sesudahnya. Jadi, selain dari Nabi Muhammad, tidak ada yang Isra Mi'raj ini. Iya kan? Sampai hari kiamat, peristiwa ini tidak akan berulang lagi. Hanya kepada Nabi Muhammad. Itu disebut namanya fenomenal. Ya kan? Yang kedua, peristiwa ini disebut peristiwa yang kontroversial. Apa itu maksudnya? Ada tiga macam kelompok orang yang katanya beragama Islam, tapi keyakinannya berbeda. Ada namanya orang Syiah. Tapi ulama Indonesia ini sudah menyatakan Syiah itu bukan agama Islam, tapi agama Syiah. Karena ada pula imam 12 orang selain dari Nabi. Ini kepercayaannya. Dan kitabnya ada selain Al-Quran. Al-Quran ini, kata orang Syiah, sudah diubah-ubah oleh khalifah yang bertiga. Namanya Abu Bakar, Umar, dan, tapi yang dikatakan orang Syiah itu semuanya bohong. Kata orang Syiah, Isra Mi'raj Nabi itu hanya rohnya saja yang pergi, tubuhnya tinggal. Bu, kalau roh keluar dari tubuh, kemudian tubuh tinggal, tubuh itu apa namanya? Jenazah atau mayat. Setelah jadi mayat, diapakan lagi? Dimandikan dulu, ndak dikubur saja, ya kan? Setelah dimandikan, dikapani. Sudah dikapani, baru diantar ke kubur. Ah, itu prosesnya. Kalau langsung mati dikubur, ya kan, itu kita berdosa. Kalau dia orang Islam. Nah. Ya kan? Apakah Nabi meninggal ketika itu? Tidak, beliau kembali menjelang subuh. Jadi, ndak mungkin Isra Mi'raj itu roh saja yang pergi, tubuh tinggal. Ndak mungkin. Dua, Ada orang berpendapat orang ini namanya Mu'tazilah. Apa kelompoknya namanya? Mu'tazilah. Mu'tazilah ini, Bu, katanya Al-Quran itu makhluk. Nah, padahal Al-Quran itu wahyu Allah, tidak makhluk. Ah, kata orang Mu'tazilah ini, Isra Mi'raj itu hanya semacam mimpi. Tidak sebenarnya. Bu, Bapak, Bapak pernah ndak mimpi? Mimpi itu ceritanya panjang, Pak. Tapi durasinya pendek. Sebentar kita sudah terbangun. Itu mimpi. Isra Mi'raj itu berapa jam? 7 jam. Mimpi apa itu 7 jam? Jadi selama tidur mimpi aja. Ndak benar. Jadi yang benarnya bagaimana? Nabi itu Isra Mi'raj dengan tubuh dan roh secara lengkap dan utuh dalam keadaan sadar. Kenapa disambung dengan keadaan sadar, Pak Ustaz? Tubuhnya ada, rohnya ada, dia sehat, tapi dia dalam keadaan mabuk, bisa ndak dipercaya omongannya? Ndak. Jadi Nabi itu Isra Mi'raj dalam keadaan, ini jangan berubah pendirian kita. Inilah yang akan dipercayai. Ya kan? Referensinya apa? Subhanallazi. Itu yang dibacakan oleh Rabi'ah tadi. Ya kan? Saya tiru sedikit ya, cuma napas saya udah pendek. Setelah dia ta'awuz tadi kan dia bismillah. Dia bismillah itu langsung suaranya tinggi. Ibu sudah itu mengatakan, "Allah, Allah." Apakah ini mirip atau salah? Saya coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau ambo baco sudah tu ayat, angok ambo ndak sampai lai. Karena apa? Sudah tu. Jadi belajar itu memang ketika muda. Kalau sudah tua, sudah banyak yang kurang. Saat kita doakan dia semakin baik bacaannya, semakin indah suaranya, semakin dapat dia jodoh yang bertanggung jawab. Amin. Alah pakai jodoh nak alun. Alun, kalau alun apak doakan segera dapat. Ya kan? Baa mancari jodoh tu, Pak Ustaz, kalau ndak ado awak malamar urang, dibaranikan hati malamar. Bahasa Padangnya, doa sipuluik gantang, indak namuah urang manuruik, awak datang. Nah, itu. Jadi ibu-ibu yang dari saudara kami dari Jawa, artinya apa? Kalau ndak ada orang lamar kita, kita lamar dia. Iya kan? Kadang-kadang walaupun kita itu hanya sekali bertemu, tapi sekali pandang, itu langsung-langsung dia berpantun. Apa katanya? Pisang panggang dipanggang-panggang, maunya harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tidak berduit. Ya, kalau dia mau, ndak apa-apa. Orang yang jatuh cinta itu tidak terkait dengan duit. Ya kan? Dia lihat saja itu, ah, itu dia melengah sebentar, dia lihat lagi. Kalau acok urang sarupo itu ka awak tu tando kanai atinyo, turuik se lah. Ah, ini. Ya kan? Nah. Mudah-mudahan Allah memudahkan urusan kita. Amin. Kenapa? Karena dimulai acara Isra Mi'raj itu, kenapa bisa dimulai dengan Allah memuji dirinya? Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Nah, ilmu pengetahuan modern belum juga percaya. Kita sedikit ikuti ilmu pengetahuan modern ini ya. Nabi itu dengan siapa pergi ke atas langit? Ditemani oleh Jibril. Jibril itu dari apa? Dari nur, cahaya. Nabi, Dari tanah, materi. Jadi, malaikat Jibril tu ndak akan pernah terlihat oleh kita. Tapi kalau malaikat maut, pasti terlihat nanti. Ingin ndak ibu melihat malaikat maut? Ah, minta selamati lai. Ya Allah, matikanlah ambo lai. Ah, pasti bertemu dengan malaikat. Memang malaikat maut yang mencabut nyawa itu, ndak mungkin Al-Quran berbohong. "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un." Diwakilkan oleh Allah mencabut nyawa kepada malaikat maut, yang kepada Allah setelah itu engkau dikembalikan. Ya kan? Malaikat Jibril dari cahaya, Nabi dari tanah. Kata orang astronomi, bagaimana akan bersatu materi dengan energi? Karena materi itu tanah. Kalau dibawa lari secepat cahaya, maka tubuhnya akan hancur berkeping. Jadi abu, ndak bertemu lagi. Memahaminya bagaimana? Besok anak muda, malam-malam nanti, setelah jalan ini lengang, ya kan? Pinjam motor Harley Davidson itu. Larikan sehabis-habis kilometer, jan pakai baju, ngangoan muncuang. Iya kan? Pasti daging ananda akan berkeping karena melawan angin kencang. Jadi, kalau Nabi berlari cepat sama dengan Jibril, tubuh beliau akan hancur. Jadi, bagaimana? Diubahlah tubuh Nabi itu seperduanya menjadi energi. Siapa yang melakukan? Allah yang mengizinkan. Teknisinya siapa? Jibril. Kapan? Ketika Nabi dibawa ke sumur Zamzam, dada beliau dibedah, dimasukkan segala macam ke dalam tubuh beliau, maka tubuh beliau itu jadi ringan karena tidak pernah berdosa dan energi kuat di dalam. Maka Nabi itu bisa mengiringi perjalanan Jibril yang cepat. Ah, itu kata orang ahli ilmu pengetahuan. Untuk sekedar kita ketahui, yang harus kita patuhi Al-Quran, bukan pendapat orang itu. Kenapa bisa? Allah yang Maha Suci. Kenapa bisa capat sampai? Capat sampai. Nabi itu ndak berjalan. Tapi Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Bu, ibu-ibu yang dari muko-muko utara tadi, batas Lunang Silaut, dengan apa ke sini? Kalau jalan kaki, udah bisa ndak bisa di sini hadir? Ah, jadi diperjalankan. Saya dari Padang ke sini diperjalankan dengan mobil. 9 jam tiba di sini. Saya sudah dua kali menangis. Malam tadi menangis pula. Kenapa? Saya disambut oleh ibu-ibu dengan Rabbana dan salawat. Kemudian dikalungkan oleh bapak panitia sorban ini ke leher saya. Saat beliau mengalungkan, beliau menangis. Dan saya juga menangis. Jadi, tangis, ketawa tu bisa menular. Bu, karena Nabi itu diperjalankan. Sudah itu apa lagi? Perjalanannya mulia, sama dengan ibu ini. Minal masjid ilal, ada ndak BKMT ini yang diadakan dalam sungai Batang Aia? Ndak kan? Paliang-paliang wirid wisata di lapangan, ya kan? Di tepi pantai. Tapi kebanyakan dari surau ke surau. Minal masjid ilal masjid. Kalau perjalanan ibu begini sampai ibu meninggal nanti, maka dari masjid ke masjid itu pahalanya sangat besar. Inilah perjalanan yang dipilih oleh Allah untuk Rasulullah. Kenapa Nabi diisrakan? Beliau kematian istri. Istrinya itu pemurah, Bu. Berapa saja banyak uang, dia berikan semua kepada suaminya untuk menegakkan kalimah tauhid. Jadi, dana istrinya itu habis untuk berdakwah. Beda dengan Khadijah muko-muko. Kalau Khadijah muko-muko, itu duit suaminya aja yang habis. Ya kan? Da, bali rice cooker. Da, bali magic jar. Da, bali blender. Da, bali mixer. Ah, suaminya ini pemarah, namanya Buser, buruak sarengeh. Pitih ka pitih saja. Saudara-saudaraku yang dari Pulau Jawa, suami yang suka marah itu cepat tuanya. Jadi, kalau ada suami ibu pemarah, jangan dilawan, sabar aja. Ya kan? Jangan dilawan. Nah. Karena apa? Laki-laki itu mudah marah dan mudah sadar. Saya, Bu, ya kan? Kalau ada bertengkar dengan istri, itu istri saya itu mau ndak menegur saya bisa 5 hari, Bu. Saya uji, 5 hari dia diam saja. Padahal saya rindu kepadanya. Ya kan? Akhirnya saya saja lagi yang mundur. Baa caronyo nyo nak elok ka ambo baliak, ambo galitiak. Ya kan? Maafkan Uda, yo. Uda mudah minta maaf, bisuak berang lo baliak. Ya kan? Nah. Jadi, ibu-ibu, jangan dilawan suami pemarah. Anjurkan kepadanya, "Abang, pergilah abang berjamaah ke masjid." Kalau di masjid, hati tentram. Kenapa begitu? Orang mukmin itu seperti ikan dalam air kalau dalam masjid. Al-mu'min fil masjid kassamaki fil ma'i. Orang mukmin dalam masjid seperti ikan dalam air. Ikan dalam air bagaimana? Senang dia kan? Karena kampungnya. Maka kampung yang paling baik bagi kita masjid. Kampung yang paling buruk pasar. Di pasar itu banyak penipuan. Ada orang yang tidak adil menimbang. Ada yang mencampur beras Solok dengan beras Dolok. Ya kan? Ada yang mengatakan palsu asli. Ah, tempat yang paling baik itu masjid. Maka perjalanan Nabi itu minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Jadi kalau ibu-ibu ada kesal, beruduk, pergi salat dua rakaat ke masjid. Kesal lagi, bawa duduk. Kesal lagi, bawa tidur. Bismika Allahumma ahya wa amut. Mudah-mudahan tidur selamanya. Amin. Bu, sehat semua? Sesudah itu, apa Isra Mi'raj itu lagi? Ya kan? Berangkatnya malam. Kenapa ndak siang? Kembali kita kepada cerita saya tadi. Energi, materi diubah jadi energi, itu harus cahayanya gelap. Kalau cahayanya terang, ndak bisa jadi. Ah, makanya Nabi itu Isra Mi'raj malam. Maka pulangnya juga malam menjelang subuh. Kalau pulangnya jam 8 pagi, jatuh Nabi itu dari langit. Kenapa? Tubuh energinya berubah jadi materi karena cahaya matahari. Itu teori orang astronomi. Al-Quran ndak ada menerangkan begitu. Yang diterangkan Al-Quran apa? Kenapa Laila? Laila tu awak ndak talalu auih doh. Iya kan? Jadi malam, lai ado kito mambuek kopi? Ndak ado, Bu. Mambuek teh talua? Ndak ado. Itu ketika siang, karena malam tidak membutuhkan air. Nan banyak buang air. Ya kan? Terbangun jam 2 malam, ya kan? Buang air. Terbangun jam 4 pagi, buang air. Nah, itu dia. Nah, kemudian, innahu huwas samiul basir. Karena Allah itu Maha Mendengar dan Maha Melihat. Tidak ada yang tidak bisa kalau kehendak Allah. Bu, boleh Buya tanya? Ibu-ibu bisa ndak membayangkan Ketika ibu akan nikah dulu, semasa ibu kecil, yang jadi suami ibu sekarang itu, bisa ndak terbayangkan ketika ibu di SD? Ndak kan? Nah. Kalau suami kita lain, lain pula lagi gennya. Makanya kalau ada orang kematian suami, anaknya sudah ada dua, kemudian dilamar dia oleh laki-laki lain, kemudian hamil dia lagi, lahir anak, pasti anaknya beda. Karena bapaknya beda. Iya kan? Jadi kalau ada bapak-bapak, iya kan, diisukan istrinya selingkuh ketika bapak tidak di rumah, kemudian hamil dia. Beda dengan anak kita yang ada, tu benar tu. Iya kan? Pasti beda dia kalau lain bapaknya. Nah. Tapi kalau laki-laki, ibu-ibu yang terhormat, dia menumpangkan bibit ke perempuan, anaknya ndak rusak itu. Saya menikah, kemudian nikah lagi, sama-sama hamil. Anak siapa keduanya? Ya, anak saya, ibunya yang beda. Nikah lagi, lahir anak lagi dengan istri ketiga. Anak siapa? Anak saya. Iya kan? Kenapa laki-laki boleh berjodoh sampai empat? Karena ndak merusak keturunan. Kalau ibu-ibu balaki sakali ampek, samo anak ibu jo anak anjiang. Picayolah jo ambo. Balaki sakali ampek jo laki-laki, awak bergaul kadut, manganduang, baranak limo, lai tahu anak sia ko? Ndak tahu. Maka keturunan jadi rusak. Bu, hikmah dari suatu peringatan apa? Ada perubahan sesudah itu. Ya kan? Jadi, hendaknya dari satu peringatan, coba Ibu bayangkan. Dari Padang Ustadz diundang, berapa biayanya ini? Besar juga biayanya ini. Tapi mungkin di sini ndak terasa karena orang sini kaya dengan sawit. Iya kan? Tapi kalau di Bukittinggi, ko lah parah. Yang ada di sana itu ubi. Itu harganya murah. Dan isinya berebut dengan babi. Pisang berebut dengan kera. Ah, sawit ko ndak lamak di babi ko. Nah, ado nan tak lamak di babi ciek lai, Pak. Apa? Kalau kita tanam singkong, dimakan dengan daun-daunnya. Ditanam ubi, dimakan. Tapi coba Bapak tanam tembakau. Itu ndak mau babi makan, Pak. Saya dulu pernah pula meniru tu. Apa? Lama saya merokok dari SD sampai sudah bekerja di PT Semen Padang. Kenapa saya berhenti merokok? Karena gaji kecil, rokok tu juga diutang. Apa kata istri saya? "Biaya rokok Uda tu lebih seperempat gaji kita." Ah, itu kecek urang rumah, baranti se ambo marokok. Iya kan? Nah. Akhirnya gaji ini bertambah juga. Dan saya sudah diundang ngaji ke sana ke sini. Akhirnya Allah, dengan berhenti saya merokok, alhamdulillah, ekonomi diperbaiki oleh Allah. Namun, semuanya itu untuk sementara. Jadi, kebun sawit ibu yang berhektar-hektar itu hanya sementara. Kalau ibu sudah meninggal, untuk siapa? Untuk ahli waris. Kalau yang jadi warisan ini ndak pandai pula kita membaginya, itu jadi rebutan. Bukan warisan lagi. Bertengkar anak tadi, rebutan. Akhirnya terjadi perkelahian. Jadi, bapak-bapak yang kaya dengan harta, kalau lah raso-raso ka mati, bawasiatlah ka anak. Ada tanda-tanda akan mati itu, Pak Ustaz? Ada. Pertama apa? Makan ndak enak lagi. Kalau ndak enak makan lagi, Bu, tu ndak lama tu. Tapi saya lihat jamaah ini masih enak. Sambil mandanga kaji makannyo. Kan? Ini lama meninggalnya ini lagi. Ya kan? Saya doakan umurnya bermanfaat. Amin. Yang kedua, ciri-ciri orang akan meninggal itu kakinya dingin. Bu, coba pegang kakinya, dingin ndak? Saya masih panas. Yang ketiga, kukunya ujungnya udah mulai hitam. Lihatlah kuku ibu. Ya kan? Kenapa bisa hitam orang akan mati itu kukunya, walaupun kulitnya putih? Oksigen ndak sampai ke sana lagi. Jantung kita kan begini. Ha. 60 kali dalam 1 menit. Kalau lah hitam kuku, jantung itu dah lemah. Akhirnya kuku hitam. Ada ndak yang telah hitam kukunya? Ah, siap-siap menjelang malam nanti. Tapi saya doakan panjang semua umurnya, bertambah rezekinya, bahagia rumah tangganya, setia suami istri. Saya kasihan ibu-ibu muda kalau pisah. Bu, ibu tahu ndak burung puyuh? Besar atau kecil? Panjang sayapnya atau pendek? Tiga jarinya atau ampek? Jari burung puyuh itu hanya tiga. Itu dia nggak berani bersarang di atas kayu. Dia hanya di dalam semak belukar. Karena ndak ada jarinya satu di belakang, bagaimana dia mencekam? Ya kan? Jadi, burung puyuh itu telurnya ganjil. Kalau ndak tiga, lima. Kalau ndak lima, tujuh. Sudah bertelur, dia hilang. Apa bilang suaminya, "Ke mana istri saya tadi?" Kalau telur ini tidak dierami, dia ndak akan menetas. Langsung puyuh jantan itu mengeram, menggantikan tugas istrinya. Sambil mengeram, dia menangis, mengail istrinya. Bagaimana puyuh jantan menangis ketika mengerami telur itu? Siang malam ya. Apakah pulang istrinya? Tidak, sampai telurnya menetas. Setelah anak tadi belajar terbang, dia tanya, "Papa." "Ya, Nak." "Kita lihat burung balam ada mama. Mama kita mana, Pak?" "Itulah, Nak, amang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak tantu kubua, kama ka Apa cari, Nak. Sabar aja ya, Nak. Jadi ibumu ndak tahu rimbanya. Entah ke mana dia. Mati ndak jelas kuburannya. Sekarang sabar ya, Nak. Papa akan ada." Ibu-ibu mau tanya ndak? Ke mana istri puyuh tadi? Mancari laki lo ciek lai. Iyo gata. Lah balaki nyo laki lo ciek lai. Batalua lo jo laki baru tu, ko nyo tabang lo lai. Ditinggalin pula suaminya ini. Jadi, bapak-bapak, kalau membersihkan kebun sawit, ada bertemu puyuh betina ini, sembelih aja. Bagaimana membedakan dengan puyuh jantan? Besarnya sama, bulunya sama, bunyinya. Kalau puyuh jantan kan udah tahu tadi. Puyuh betina itu bunyinya begini, matanya sambil berbunyi itu dikerdipkan. Yo genit. Apa katanya? Cir. Cir. Atau puyuh betina tu genit. Jadi suaminya Tapi kalau bapak menemukan di kebun puyuh yang bunyinya, Jangan diganggu, dia sedang mengerami telur. Karena istrinya pergi. Jadi, kalau ada suami di rumah ngasuh anak, istrinya yang berjualan, atau Pak Puyuh tu. Ya kan? Indak batangguang jawab sabagai suami, istri disuruah karajo. Ah, itulah Pak Pu. Itulah, ibu-ibu, pertemuan kita siang ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma iftah qulubana kama iftah qalbin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Hayy, ya Qayyum, ya Badi'us samawati wal ard, ya Malikal mulki, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, semenjak malam kemarin sampai subuh tadi, Engkau menyaksikan umat-Mu, ya Allah.